Ataĩwe Yesũ. Amen. Ĩvukunĩ ya Ngai Asumbĩ wa Mbee kĩlungu kya 4, ve na ũkiakisyo mũnene, ndeto sya kũtũthangaasya na kũtwĩkĩa vinya ĩvindanĩ yĩĩ tũilyĩ. Nenda kwambĩa na kwasya kana Yeova nĩwĩsĩ nthĩ yaitũ yĩtawa Kenya, na akamanya mũsumbĩ witũ etawa Ruto, na akamamanya onthe ala me ũtongoinĩ, na akĩmamanya o na ũla kũngĩ kw'onthe kwĩ na andũ anyuve. Yeova nũmesĩ na masyĩtwa moo, na anyuve asu onthe Yeova no wĩsĩ manyuvĩtwe nĩ kenda matũthũkũmĩthye andũ, na makatũthũkũma nesa, makathũkũma kĩla ũmwe e mũĩkĩĩku, ithyĩ maũndũ maitũ nĩmaĩla na maũndũ makaseũva. Ataĩwe Yesũ Klĩsto. Nĩkyo kĩtumi ĩtina wa ũtongoi mũseo wa mũndũ ũũ wĩtawa Solomoni, maandĩko ma Ngai measya ũũ ĩũlũ wa ndũa ĩsu ya Isilaeli na ya Yuta. Twĩwa atĩĩ, nũndũ nĩwasumbĩkĩte nthĩ yonthe yĩ mũingo ũũ wa ũla ũsĩ, kuma Tivisa o na kũvika Ngasa, o na asumbĩ onthe ala maĩ mũingo ũũ wa ũla ũsĩ, na aĩ na mũuo ngalĩ syonthe ila syamũthyũlũlũkĩte. Na Yuta na Isilaeli mekalaa vate mũisyo, kĩla mũndũ ĩtina wa mũsavivũ wake na ĩtina wa mũkũyũ wake, kuma Ndani kũvika Mbeeli-sieva, mĩthenya yonthe ya Solomoni. Kandũkĩle verse 25. Na Yuta na Isilaeli mekalaa vate mũisyo, kĩla mũndũ ĩtina wa mũsavivũ wake na ĩtina wa mũkũyũ wake, kuma Ndani kũvika Mbeeli-sieva, mĩthenya yonthe ya Solomoni. Ataĩwe Yeova. Title ĩla yĩ vau ĩũlũ nĩ ĩũlũ wa ũĩ ũla Yeova wanengete Solomoni, na kwĩsĩla ũĩ ũsu, Solomoni ethĩwa e mũndũ mũthwii mũno. Na ũthwiinĩ wake na ũĩnĩ wake, atuma mbaĩ syonthe ila syĩmũthyũlũlũkĩte, na mosumbĩ onthe ala mamũthyũlũlũkĩte mendeew'a mũno nĩ kwĩkala me na mũuo nake. Praise the Lord. Na nĩ nũndũ nĩmekalĩte me na mũuo na Solomoni, the Bible says, kĩtuminĩ kyu, kĩla mũndũ, kĩla mũndũ nĩwekalaa ĩtina wa mũsavivũ wake na ĩtina wa mũkũyũ wake. Ka phrase kau kemaanisha atĩĩ, kĩla mũndũ aĩ na kĩsio kyake, kĩla mũndũ aĩ na vandũ vake vatoetye kũvanda mũkũyũ wake, kana vatoetye kũvanda kyaũ? Eka mũkũyũ, mũtĩ ũsu ũngĩ nĩ wĩva? Na mũsavivũ. Nũndũ ĩno yaĩ mĩtĩ ĩlĩ yaendekete kwa Ayuti. Mũsavivũ waĩ vo kwondũ wa mbinyu, yĩthwe yĩ mbĩthĩ kana yĩ mbĩu, wĩsĩ kwĩthĩa andũ makĩnyw'a nĩmatana. Praise the Lord. Ĩĩ, na ĩndĩ mũkũyũ waĩ vo kwondũ wa mauta, either mauta ma ũui kana mauta ma kwakany'a taa. Wĩsĩ kwĩthĩa namo andũ onthe nĩmavikĩwa nĩ kũya nesa na kwĩkala me asũvĩe mũthenya kana kyaũ, kana ũtukũ. Ndeto isu nĩsyũtwaĩla tw'ithyonthe, nũndũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, nĩtweteele ũtongoi mũseo. Ũtongoi ũsu mũseo wĩse kũtũetee moathimo kũu mĩsyĩnĩ yaitũ. Tũti na vinya ta andũ ala angĩ. Ve andũ me na mavinya ma ngalĩ nene, ve andũ me na mavinya ma masũmba manene, ve andũ me na mavinya ma connections, me na mawĩa manene. Ũkesa kwĩthĩa andũ aa ti ta mesĩ kana Kenya kwĩ mũsumbĩ, na makosokosonĩ ala mendee nthĩ yaitũ, ũndũ ũmwe ũtũthĩny'a andũ onthe makathĩna, ũndũ w'onthe ũtũkwasa ta Kenya, andũ onthe makathĩna. Ve andũ matakũlasya maũndũ meva asu, lakini ithyĩ twĩ kũũ nthĩ twĩkwetye ũtwi wa ũĩ wa Mũsumbĩ Ruto, na ũtwi wake w'onthe ũkatũ affect ithyĩ ta andũ. Wĩ affect syana sitũ kũthi sukulu, wĩ affect ũla lĩu tũũya, ala mauta tũũtũmĩa, ona yĩ affect ũtanu witũ. Ataĩwe Yeova. Na therefore, ĩla tũkwĩvothea, mboya isu syonthe tũkũvoya syendaa ikambatwa nĩ Yeova, akambatya nginya kũya ũtongoinĩ witũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũsumbĩ nĩwakwatwa na ndaneka maũndũ ala matetĩkĩlana na moseo ala Yeova ũtũsũanĩaa. Nũndũ mũminũkĩlyo wa maũndũ onthe nĩ mwaũ, kana Yeova enda kĩla mũndũ ethe e mwĩanĩe kĩsionĩ kyake mwene. Praise the Lord. Na kĩla mũndũ e kĩsionĩ kyake mwene. Ti kwasya kana andũ make me o vau kĩsionĩ kyu, na kana na atanu, kyaũya kĩyĩũmaĩa, mauta matiũmaĩa, ona kyaũnyw'a kĩtiũmaĩa, ona ngũa sya kwĩkĩa itiũmaĩa. Praise the Lord. Kĩla mũndũ e kĩtinanĩ kyake kya mũsavivũ wake, kĩla mũndũ e kĩtinanĩ kyake kya mũkũyũ wake. And that is our prayer today. Praise the Lord. That is our prayer today. Mũsumbĩ ena motwi ma ũĩ, ona kũũ nthĩ nĩtũkwona i consequences kana impact ya ũtongoi wake mũseo. Na therefore, tũkĩvotha ũmũnthĩ, tũvotha nũndũ na tũvotha na mũtongoi wa Ngai. Tũvothe mũno, nĩ kenda mũsumbĩ witũ ethwe na ũla ũĩ waĩ na Solomoni, na ũĩ nũsu aitũmanthĩa ũthwii Kenya nthĩ yaitũ. Ũkĩvothea kũũ nthĩ, twĩvothea mũnene ũla wĩ kũya ĩũlũ. Votha nĩ kenda Yeova amũnenge andũ aseo momũtaa, atai aseo. Na Yeova akĩmũnenga ũĩ wa kũmanya na wa kwona ũthwii vala wĩ, vala mũvithanie, nĩ kenda ĩtina wa ũtwi ũsu w'onthe, kĩla mũndũ avikĩwe nĩ moseo make kũũ ĩtheo. Kĩla mũndũ avikĩwe nĩ mumo wake kũũ ĩtheo. Na yu sũanĩa mũndũ ena mũkũyũ wake, mũndũ ena mũsavivũ wake, kĩla kĩtumaa andũ maitũ matathi sukulu nesa nĩ kyaũ? Kĩla kĩtuma tũtathi tũkwate ũiiti ũndũ twaĩle kũiitĩthw'a nĩ kyaũ? Kĩla kĩtuma tũtakwata ma title deed maitũ, kĩla ũmwe na kĩndũ kyake nĩ kyaũ? Kĩla kĩtuma tũtaka nyũmba nzeo, tũlika na tũkaendeew'a nĩ nyũmba nĩ kyaũ? Kĩla kĩtuma mũndũ tũumalũka kwake, na akĩsemba kũla ũkwenda ũsemba na mũuo, na mĩtũkĩ ĩla Yeova ũmũtonyethya nĩ kyaũ? We can do all things, lakini mboya tũvothe kwondũ wa atongoi maitũ me kũya ĩũlũ. Praise the Lord. O na mwalea kũmaweta, tũkĩvotha mavata ma kũũ nthĩ, Yeova nũkũmanya makeanĩw'a ethĩwa mũtongoi kũya ĩũlũ nũkũtongosya na ũĩ. Praise the Lord. Na ũĩnĩ wake nĩwĩsĩ ũmantha ũthwii kw'onthe kũla ũĩ. Na Ngai navikie kũtũvikĩa na kũtwĩka nesa. Asifiwe Yesu Kristo. Na ndeto ĩno ĩanĩe kwenyu mami na kwa mũzee. Mwĩthwe mwĩ eanĩe kĩsionĩ kĩĩ kĩnu, kĩĩ kyenyu. Kĩla mũndũ e ungu wa mũkũyũ wake, na kĩla mũndũ e ungu wa mũsavivũ wake. Namwĩtĩsya ũthyũmũo, namwĩtĩsya mũuo, namwĩtĩsya ũtonyi, accomplishment. Yeova namũnenge Ngai ũla ũmwĩw'ĩaa tei na kũmwĩka nesa. Na mũkĩsisya ĩtina mwasye, kweli Yeova nĩwe ũtũtonyethetye kwĩka maũndũ meva? Maũndũ aa. Na Bwana alibariki neno lake. Sema amen. Thank you. Ĩndĩ mama, yu ĩndĩ tũyũkũlya ĩndĩ, nũndũ mũthũkũmi wa Ngai nũũ, na nĩwe waĩle ũtũvothea mavata ala twĩ namo.